Jangan lupa encang-encing ya babe saudara-saudara. Kita subscribe, Komen, like, dan share di channel Candero TV. Oke, jangan lupa. Jangan lupa. Ya. Woo. Ini kampung sepi bener ya? Loh, pantesan nih banyak orang yang maling ini denger. Banyak yang gondol hilang motor nih, hilang motor, hilang utang, hilang apa ke sini banyak hilang. Bingung, kita mau dari sini. Ya kan? Ini harus gimana nih kita sini nih? Nah, beli kali. Suara apaan sih? Keliling kali. Takut aja lu. Mana serius lu? Hei, setan! Mampus lu. Mampus lu, gua kerjain lu. Makan tuh pencarian lu, bukannya pedang ronda lu. Pulang ke pasar jam 2, gua beli sayuran. Mana mahal-mahal banget nih sayuran. Singkong doang gua itu. Sama lalapan kemangi. Sepi banget lagi nih ya. Mana nih orang? Mungkin tak kayak pinggir jalan. Alhamdulillah, gue dapet gaji pertama 5 juta jadi manajer. Gue banyak-banyak dulu lah sama temen-temen gaji pertama gue. Gue udah kali suara. Gimana ya? Kagak ada. Ini kagak ada. Gimana ya? Bang. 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 Dapat mangsa. Sukses rezeki anak soleh ini mah. Bye bye. Malam-malam gua sendirian begini. Si Adi kemana? Buset, dia lagi bayi kesini. Mana lu malam-malam lu? Di Kemangi gua. Besok lu tahu gua jualan uduk. Buset, udah kaya masih jualan uduk. Oh iyalah lumayan di buat makan gua tambah-tambahan. Udah pantes lu jualan uduk lu. Jual apa? Buras lu. Nenek-nenek gua. Lu malam malam lu. Lu gua ketawa lu bisa nonton dangdut. Buset, zaman sekarang masih jual dangdut aja lu. Gua aneh. Nyanyi lagu cantik ya kan, lu tau lagu cantik kan? Gua liat kaki pada buduk biduan. Buset, cakapan gua sih. Nyamuk di mana dia? Kan ya, gua bingung. Gua tanya lu mau ngapain itu pasar malam-malam kayak setan lu. Gua tahu kan kalau malam, kalau siang mah pagi mah mahal. Bukan masalah mahal lu, ha, sambal ketan. Bisa Ya, banget lu. lu. Lu jangan suka macam-macam lu, orang pada takut lihat lu jalan. Bener-bener dah lu malam-malam lu. Lu biasa kayak gini. Lu gila, lu jadi gak pantas lu jualan uduk lu. Lu apa? Jadi biduan lu. Lu tuh. Kesimpanan bos lu. Setrika ayam. Lu malam-malam tengah malam di luar lu banyak orang setan lu sini lu. Ini banyak maling nih, lu mau dikerjain maling lu malam-malam lu. Gua maunya kalau gua gua ketahuan diambil paling diculik, dikawinin. Lu dibuang lu ke sungai lu. Lu gue lu. Kemana lu? Gua mau ketahuan datang dangdut lagi. Gua bingung nih bikin uduk nih. Malam. Ya, gila udah kaya, masih dia jualan uduk. Kalau yang ronda nggak ada dong, nggak ada orang ronda, sepi. Ya, coba rapih banget Oh lu. iyalah, di gini banget oh gini. Ya, gila cakep kagak model lu. Udah gua cakep model gua. Cakep dari mana lu? Muka kayak nenek-nenek begitu. Heh. Rumah bedeng-bedeng. Mau bedeng-bedeng, mau beli proyek. Udah tengah malam dengan lu pulang nih lu. Lu nggak boleh gua pulang. Kayak Lah, perawan lu. lu udah ketahuan kalau balik jam 1 jam 1 gua pakai orang ke Banyak pasar. orang sini mah, bukan banyak orang setan segini. Setan di sini, setan di sini lu, rapi banget lu. Mau ngalahin biduan lu. Lu mau lu pulang. Gua mau nonton dangdut lagi lah, lu ikut ya nggak? Pulang aja di, udah pulang lu, ngapain segini lu? Nih lu pulang lu. Lu diem baik, gua udah ketahuan jadi dangdut juga udah ada gua jadi duit jatuh. Lu Lagi ya Allah Tuhan. pasar malam-malam bener-bener lu. Gua ikut gua kan nonton dangdut lu. Enggak, gua udah nenek begitu gua. Cantik lu. Yaudah gua duluan dah. Malu. Lu mau nonton dangdut lagi lah. Lu. Bareng gua nggak lu? Ayo lah. Lu Gua pergi duluan lah. gua malu, gua balik dulu ah, gua takut sendirian. Apa ini? Motor, motor gue mati. Motor gue isi bensin tapi. Terus lagi dah. Oh, banyak. Oh. Oh. Siapa itu ya? Tolongin saya, Bang. Bang. Siapa lu? Tolongin saya. Lu siapa? Saya Bagus sih hidup motor. Ah, dapat mangsa juga. Lumayan. Lu kayak dia mau maling gua apa sih, kagak bakal gua kasih. Nggak usah diperkosa, dengerin gua ya. Apa? Dia mau ngambil apa sih, gua kagak ada barang, gua orang susah. Ada yang diambil emang lu. Ini punya sayuran Apa lu bawain lu? Kalau jam bagus lu. Iyalah, mas. Lu ngerjain banget lu malam-malam lu, ya enggak? Gua baik. Paketin gua anggrek lu. Mukanya kayak Joker di. Makanya so cakep banget lu, budak lu. Budak lu tebel banget lu kayak tukang lenong lu, tau enggak? Gua kesemek, gua bingung deh itu di. Segala diserem-seremin. Gua orang kagak takut begini-ginian lu. Hei lo 2021 setan begitu di udah agak zaman. Bibir merah banget cabe-cabean lu. Muda kayak gimana gua kagak takut. Lu bener-bener lu mandi kipe lu, tau gak ngikutin kita ya enggak? Mukanya di kayak donat yang itu tuh ya, tabur. Ini zamannya maling nih, tau nggak? Udah jangan nakut-nakutin kita lu begini. Baju robek-robek lo, anak metal lo. Gua kagak takut di. Itu gua ora, apaan begini-begini lo. Dia begitu di. Gua tau nih orang di dandan bedok ini pengen nonton dangdut ini bareng gua ini. Emang lu sama ganjen berdua. Makanya langsung godain bapak-bapak lagi pada ngerokok lu. Ganjen banget. Diem bae lu. Lu mau kemana lu malam-malam lu? Gua mau takut. Ya, lu diem bae lagi. Dua, hello. Kan berak lu diem bae lu. Cepirit lu tadi sini lu sampai nyebokin lu ya. Ah, bener nih, gua di. Terus gimana kita apa ini? Pergi aja lah. Gua mau kagak takut, mau nakutin gua juga. Tahu lu. Apa bibir merah banget lu abis makan sambal kentang lu. Ayolah kita kabur aja lu. Ngapain lu urusin begini lu? Itu orang gila. Cantik lu. Suwe. Itu orang berdua nggak dikipe, kalau ada takutnya. Sial banget. Nyari yang nakut-nakutin. Jadi gue yang dimaki-maki, sial juga tuh orang. Dasar tante girang. Ngapa nih bocah? Woi, ngapa lu? Kemana lu? Gua ngeliat Medi. Beli beli di mana? Gak percaya gua, lu ngaca kali. No, tadi. Beli di mana? Di gua Percaya nggak gua. ada. Dada. Mau gua dibohongin bocah begini. Ih, Yus dah gua. Yus, yus. Jangan percaya. Ini bocah biasanya maghrib nongkrong di danau, nih, nongkrong nih. Ini kayak cabean. Aduh. Ini gua liat mukanya kayak tukang bacang. Ah, lu jual kali buat beli lu KB. Ih, Yus, kalau nggak percaya ikut gua aja yuk. Percaya gua. Nah, motor lu mana? Ih, makanya gua tinggal. Dijual Jual BS. kali. Ini terong-terongan begini. Nggak percaya gua. Nah nih. Neng. Neng, neng, kayak sambal ketan. Lu besok-besok kalau bohong lagi awas lu ya, Sep ya. Macam-macam lu kok. Dah, Cius dah, ayo dah ikut gua kalau nggak percaya ya. Percaya gitu lah. Ya udah ayo ikut gua ayo kalau mau. Jangan bohong. Lu macam-macam lu awas lu. Sampai temen gua lu diperkosa awas lu. Ai, ampun. Ya udah ikut gua ayo. Sembarangan, dengerin dulu. Berani gua. Kayak gua. Macam-macam lu susu beruang. Lu dengerin ya. Lu kalau sampai begini lagi lu kita laporin RT ya, tukang nakut-nakutin orang Bohongin lu. orang nih. Kalau nggak percaya Ah, percaya gua malah. Lu, Udah dasar lu begini. Apa sebenernya gua malam ini gua udah ronda di depan gua kerjain tadi sama setan gak jelas. Ini gua pindah sini aja lah, mana ngantuk sendiri gua, teman-teman pada lari tadi. Bingung gua. Tidur sendiri nih. Apaan tuh ya? Dia lagi aja. Ah. Emang enak lu gua kerjain lu. Makanya jangan jadi ini yang nongkrong doang, kalau udah kagak lu. Bocah-bocah aneh nih. Segala apa baik, kalau ngomong lu ketemu setan lah apalah. Apa bayar orang iseng segala. Kalau motor dijual hilang. Jual kali buat kawin. Emang udah begitu baik bocah sekarang mah. Anak muda Hilang sekarang hilang. gua bingung dah. Ini kalau pulang aku udah mamanya dah. Motor hilang, motor hilang, Harus dijual. dijual. Udah biasa. Iya ah. Wah, nenek tuh mau baik. Sama desu lagi baik ketemu ini. Tanya dah. Woi. Bangun lu. Po, takut deh, Po. Po, Po, tolong Po, tadi tante tadi ngeliat Tante, emang lo bordir gua. Eh, masuk lu empok empok gua tukang buras. Udah kalau ngomong lu. Po, tadi saya ngeliat setan, Po, di sini nih Tuh, setan kan? nih di depan Bu. Begini lagi. Tadi lu ada Tadi kuda. ada. Saya sendiri, emang Po nggak digangguin, Po? Jalan sini. Mana gua mah? Empok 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 lu. Eh, zaman sekarang mana ada setan ya enggak? Oh, percaya. 2021 masih percaya aja lu. Aduh, bener nih yang belum pernah liatin begini nih. Udah, lu percaya. Udah Di- jadi laki semua udah pada. Bukan laki jadi laki, eh, lu makanya yang bener lu. Gimana gimana nggak takutin setan lu, so cantik lu. Baju putih-putih pas kibra lu. Aduh, Ini orang ini orang kagak mau ronda, kagak ronda ini orang malas nggak mau ronda tidur. Nah, sama kayak yang tadi tuh, ya kan. Nah, bocah itu, motor buat motor. kawin ngaku hilang. Saya mah ikhlas, Po, ronda ini mah bukan ya. Amal gua. Itu jangan macam-macam lu. Kemarin gue liat dia jualan bedak nih, bedak palsu nih. Gua mau dong. Lu bener-bener lu di sini lu. Tidur enak banget bulan RT bilangin. Tidur pules bener lu. Lu di sini jagain orang, apa lu tidur lu? Kita bukan tidur, Po. Tante ini bukan tidur ceritanya kita. Ini saya lagi nunggu nih, lagi ronda nih. Lagi ronda, tahu-tahu tuh udah setan lagi sih di depan udah diganggu. Saya Alasan, diganggu lagi. alasan. Emang yang malas gua muter. MPS lu kelamaan lu, kagak bayar lu. Di, kita kan udah ya bulan ini sama warga. Udah lu jangan percaya banyak begini bener-bener. Oh, nih. males Males, nih. males. Oh. Benar, benar. Hidup lu tuh ntar gimana ya, suram ya. Iya, Suram, beres lu, ya tuh. Awas pada diliatin lu pada lu, awas diliatin. Nih, ujung-ujungnya nih, ujungnya kayak Semadun. Lu jangan kau. Tadi kita ditakutin ya. Iya. Kagak kena sama gue, tau nggak lu? Oke ngomong ntar lu ya. Ya enggak? Itu hantunya cakep banget kayak Joker mukanya. Joker. Joker joker lu udah, sekarang kita kabur aja ya enggak? Lu masih orang madesu. Pulang, pulang, pulang. Bangsat hidup lu lu. Pulang lu. Mending gua Tidur di makasih sini udah lu. bangunin nih. Aduh. Baju bersih banget Gua lu. takut tuh, gua takut. Iklan Rinso lu. Ayo, Yang takut aja kok. bohong. Nah. Gua takut. Awas bohong lu ya. Iya bener. Gua mau percaya. Siapa dia itu siapa itu ya? Iya, coba ya. Oh, itu di tanah, Dek. Kucing yang srek di situ. Bangunin, Bang. Masih hidup Bangunin, nih. Bang. Kita lihat Masih dulu hidup yuk. di. Aku takut ini. Iya. Kita lihat, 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 Itu lihat. keren banget Gua itu, Bang. takut lu, Di. Bangun, Bang. Bang. Ya ampun, bangun bangun bangun. Bangun, bangun, bangun. Ya, masih hidup, Di. Alhamdulillah, Di. Di. Sini bang, sini bang, bangun bang. Cepat ya, Di. Lu mau abang puger. Sini. Kenapa bang? Kenapa, Bang? Saya dimandiin. Mandiin siapa? Tuh di situ tuh. Ah, gua nggak percaya. Aku begini lagi sih. Bingung Di, di kampung kita. Kayaknya abang nggak mungkin deh kalau ditakutin deh. Diapain, Di? Soalnya muka abang kayak musuh Power Ranger. Di Gorgom. Ya saya tadi serem bener sih itu tadi. Tuh, bener. Percaya Kan. Cerita sama kayak dia. Iya, saya nggak bohong. Bingung deh, Sama, nggak mungkin deh abang ah. Iya. Ya, kita jalan nggak ketemu apa-apa ya. Makanya. Lu mau taplak meja nggak percayaan kalau belum liatin. Tuh kan ini jadi nggak percaya tuh. Tas saya aja tadi bawa ada yang diambil sama Oh, dia tasnya. tuh. Iya. Iya. Diambil apaan? Tas ada duitnya, Masa duit setengah juta? gajian. Gua mau percaya, Ah, dicari. percaya gua mah. Abang kan kerja apa cuma ngelorin telur gulung doang. Orang jadi manajer duit pertama Manajer. itu. Manajer. Apa masuk Iya. sih gua? Model mukanya, Di. Kayak apa? Undur-undur. Eh, tuh bisa nih rempong lah. Nggak boleh gitu lu jahat lu kan. Kayak apa, Di? Dari atas sampai bawah lu cakep Oh, iya. banget. Kayak apa? Kayak casing handphone. Ya Allah, Di. Pada kebelah dua. Itu gimana nih? Lu kita ayo gimana tuh, Bang? Kita jalan sama-sama aja ke depan. Aduh, kasihan tahu muka Kasihan banget, nanti pulang aja, Di. Iya. Kasihan. Abang bukan dari tempat kerja kali. Di mana, Di? Habis ngasih beras. Ya Allah, Di. Kasihan bansos. Makanya udah yuk. Itu kalau Yuk, setan ngambil kasihan dompet bener. itu bukan setan asli itu Apa itu? Biasa temennya dia juga. Makanya ini yuk. Yuk, sama Umar, Di. Abang ngaca kali tadi makanya takut. Pulang aja, Di. Kasihan, Di. Siapa? Ngomong aku atuh. Gimana takut gua? Makanya lu nyuruh gue. Anterin pulang aja, Di, mending, Di. Enggak ah. Tapi enak banget nyuruh gua nganterin pulang dia. Kasihan dianterin tuh. Ada lagi aja di siapa bangnya? Itu siapa Sen? Itu bukan tadi. Saya yang tadi saya yang diambil tas saya noh. Iya tuh sama saya juga. Setan ngomong orang. Tapi rambutnya begitu mas kayak gitu kayak jago. Dia belum bergerak. Kayak tukang sasak. Ini kita gimana kalau kita teriakin? Gitu kalau gitu. Woi, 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 woi. Balik, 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 balik. Tiga. Tiga. Pulang malam-malam ini ya. Tiga. Makan tuh pencarian lu. Kan? Apaan sih? Ayah. Ayah.